Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai dia ase. And secondly, moi laga family members, viewers khan ke welcome back kuri ase. To aji to hoile to ekdam New Year special ekta vlogging ase. And today is the last day. Ami khan New Year punchibole. Today is 31 evening. Hey, 31 evening ase. 31 evening ase aji. To aji laga evening special ekta apni khan ke dikhabole thaka to moi bamboo di para pork banai kena khabole ase. To let's check it out. Ingredients ki ki dhalibole ase, moi laga recipe aji kinaka hobo itu sabo. To yeah, as we can see in the Second Corinthians chapter 2 verse 17 de dikha nishina, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come," koi thaka nishina. Aji apni khan bi, apni khan laga New Year decision ki ase, apni khan laga New Year to kinaka mani kena jabole ase, comment section te apni khan bi comment down kuri dibi. Kile mane, the New Year is coming. Kali hoi jaise New Year to. Aji rati para ami khan preparation kura start hoi jabo. Nijor para ki decision lobole ase, nijor para ki step te jabole ase, decision loa start hoi jabo. So what you are planning and what you are thinking about the New Year, apni khan bi comment down kuri dibi. And yeah, let's prepare for the New Year, as the Lord says in the Second Corinthians chapter, "The old is gone, the new has come," koa nishina. Ami khan sob tu purana wala tu hoile tu ami khan phikai dibole koshish kuro, and the new one ami khan nijor laga jiban te ekta bhal anibole koshish kuribo dei. Koine etu bi koi dia ase, deri nohoi kena bishi khota nohoi kena ahi kena sabo ahibi moi laga recipe. Let's check it out. To aji laga ingredient tu etu hoile ase the pork. Etu pork tu hoile tu moi enaka kati kena ase, the special piece ekdam local ase. Aro etu pata tu hoile tu jani thakibo sob manu bi. Aro the red chili, the red and the dry chili, tomato, I think tomato, and then the bamboo. Yate dali kena pakabole ase de, bamboo. And this is the fermented bamboo, fermented bamboo, and this is the real bamboo, and we are going to cook from here. And the special piece with the pork ase, pork. So let's start. Moi katila part tu dikha nai de, because I'm not good in cutting. So kinaka katise, ki size ase, etu worry kuribole kam nai. Etu dalibo. So come, let's prepare for a special dinner. Sabi, New Year manibole etia para ahi jaise. You don't have any shame. And she is my youngest sister, younger sister. Look here, look here, look here. And he's my the best bro. My the best bro. He's the singing duo, na. He's the singing duo today. And this is a view of our kitchen. We are singing like English koi ase pagla. English class lo ase neki? English khan poila koa khan tu sob cancel de, cancel. Etia, okay. Etia hey, gauri dana paka ase. Gauri dana paka ase. Ami khan tu busti manu ase na. Gauri dana paka ase. Etia moi pakabo. Let's. Ekdom na, ekdom na, bishi khopu. Etu la milai. Ekdom na bishi khopu nohoi. Etu la milai. Etu la nyamo. To family members, etia ami khan preparation to start kuri lobo. To green chili, I just cut. Green chili nocholabo. My kitchen is so messy, but preparation te hi mon dibe apni khan. To let's check it out. Ami khan yate dalibo first. Okay. To ingredients eku nadalibo, khali Naga style te banabo de. Olop spicy banabo, spicy. It should be spicy. And then etu bi olop dali dibo, pet biya nohobo nimite. Etu tomato tu nadale hoi jabo. Wait, wait. First time bana ase, moi bi first time. To first time ase, olop dalibo kile na julibo nimite na. Na julibo nimite dala ase de etu. Manu kinaka bana ami najane. Etu tu nadalibo jabo na ki na. Oi, shall I put the Ajinomoto here? Okay, let's not try that. Pure Naga style, sir. Pure Naga style ne? Bhal para helabo lagibo. Kile? Oh, I forgot one thing. Nemok. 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 Aro olop dal tu. Hoi to. Cameraman view kuri dibo osor te. Ay, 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 ay. Iman tasty hobo de. Kina banabo bi najane. Chalo, etia itu pata halibo moi. To chalo, start kuri lobo. Ami bhabana duita di dalibo bhabise, hoile bi ekta di hi jai jabo naki sob. Bas. So finally, I have done my pork. Etia jui te uthabo, jui jolabo dei. Jui jolai dibo. Etu para. Gori dana paka ase to. Now cooking started. Cook start hoi jaise. Dakhana to tik pata laga hoi jaise. To ase. And here gauri dana and here chamus. Etu gauri dana. Etu ase. Ekdum tasty hobole ase dei. Finally, it's done. Hoi jaise etia to. Khatam. Chalo, etia to unpack kuribo de, unpack karega. Ekdum heavy. Pakia to pakise hola. First time ase, kinaka hobo sabo. Family members, finally it's done. Hoi jaise. Sob jolai dise khuri bi. Pakise nai sabo. Etia to ifale para bi pani olai ja ase he. First time aise, kinaka pakai bi najane na. To let's check it out. Ooh. Jai jabi. Smelling good. Oh. Only this much. Aru ase, aru ase. Cha. To. Now it's ready, my recipe. Eman norom. Chamra bi eman norom hoise. Okay, let me taste one. Taste one. Solid. Ah, ba, ba, ba. Heavy. Okay. Okay, okay. Come, mukbang bro. To family members, etia only simple ekta mukbang apni khan kore kuri dibo. To let's try. Okay. To aji la items to hoile to etu ase, cameraman ke request kuri ase. Etu ginger laga chutney, aro etu to hoile to kuchu aro pata, kuchu aro pata laga etu sabji, aro etu to hoile to bamboo para paka la ase, etu he. Wah, ekdam tasty, tasty. Moi etu karne khabole khushi pai etu karne. To let's have kuchu la sabji ase. Raja morcha tu miss kuri ase. Okay, let's have a bite. Aru etu Coca-Cola, one of my favorite drink. Solid. Aru kuchu sabji tu moza ase. Taste tu taste ase hoilebi, ami khan tu can vlog nohoi, napare to. Let's have one bite. One, two, three bite na. And then enaka kuri na etu tu side te rakhi dibo. Ki khabo de? To, hoise mani khabo. Napara hoise. To next video te log kore. Manu nishina dangor dangor mukbang to kuribo napare. Because napare. To.